Iya. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Di hamu helanami dohot borunami. Dison ro do hami sian simatuamuna laho pasahathon dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat. Asa sai mudurudur ma tu hamu parngoluan tu joloan on, jala mudurudur hamu tu dolok dohot tu toruan, mangalului angka na hombar tu ngolumuna. Dengke tio ma on, sai tio ma mual dapotmuna tu joloan on, jala tio ma angka parngoluan di hamu. Dengke sahat ma on, sahat ma na uli, sahat ma denggan tumpahan ni Amanta Debata tu hamu. Alani, las ma rohamuna manjalosa hela dohot boru, ate. Iya. Molo adong na butuh parsubang di hamu parhobasnami, dicatat dengan baik berapa porsi diminta di gudang. Molo adong na hurang parsubang, ro hamu tu bilut parhobasan on. Tu dia ma muse pasahat dengke on, atur hamu hulahula i. Tu tulang. Pir ma pongki bolbol pansalongan. Pir ma tondimuna lujuluju nang pangomoan. Emma tutu. Ya. Angka na torop jauh, jauh dari sini. Aha na hurang paboa hamu tu hami, tusan hamu, tusan. Tusan hamu. Tulang ni pangoli. Aha na hurang parhobas adong do. Horas, mundur, mundur. Jala kita, jala kita. Mundur ke sana, mundur. Mundur. Ya, duduk di tempat duduk masing-masing. Lapor ke parhobas, pasti dapat. Santabi angka inang, hundul ma sude. Alana parhobas sian STM pe nunga adong. Asa unang sungkot laho mambagi. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate di Debata pardenggan basa i. Iya. Na sai tongtong mandongani. Nanti kita bawa nanti pakai apa ya? Di hamuna berenami dohot pahompunami. Dison hami ro sian tulangmu dohot ompungmu. Di na mamboan dengke simudurudur hami di tongatonga ni keluargamuna. Jadi talayani jo angka na hundul sadue. Asa mangudurhon na uli na denggan ma on di tongatonga ni keluargamuna tu joloan on. Dipasupasu Amanta Debata. Asa denggan pardongansaripeonmuna, ojak nuaeng di bagas joro ni Tuhanta i. Songon hata ni na matua i ma dohononnami. Tiga halak, tiga halak. Pinangkit hujur ma di topi ni tapian. Ada berapa? Manang na tu dia pe hamu mangalangka, sai tong ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, hupasahat hami ma dengke simudurudur on. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Jadi, nga boha inang, nga be, adong garis dapot? Siap-siap ma. Parsubang tunggu inang ya. Tulang. Satu lagi. Parsubang saja cuma. Pasahat dengke. Oke, ya. Jalo abang ma sabungkus. Abang ma mambagi. Ya. Ala so ise. Jadi, mauliate ma di hamu raja ni amangborunami, raja i marga Sitorus. Memang. Didok rohanami amangboru, uli las ma rohamuna taringot dengke upa na naeng sipasahatonnami tu hamu. Molo tung pe dengke siuk dipasahat hami sian hami tulangmuna Simangunsong, uli las ma rohamu, tangiangnami tongtong ma manggohi hamu saluhutna, tarlumobi ma tu pengantin. Songon i ma sian hami, mauliate. Iya, adong dope inang, son, nga be, parsubang. Berapa orang? Tiga. Oke. Dison dijalo hami do dengke siuk sian tulangnami, raja i Simangunsong. Mauliate ma tulang. Di las ni rohamuna, di na pasahathon di angka tangiangmuna, pasupasumuna di hami parkelengonmuna. Boti ma. Opat. Pasahat hamu jo opat. Dia, bajo. Nga, nga borat. Sada, sada.